Talk now. Nobody want to be lonely. Nobody wants to cry. My body's not get to Mayowa. Hey, na because of Mayowa you dey sing this one. I can't even dey join am. How my crying take dey be sef? I no know the last time wey I sit down dey do. You know how many men dey ugly when they dey cry? Imagine Effiong face if he dey cry. Just imagine Effiong face if he dey cry. All right, ladies and gentlemen, you welcome. We welcome everybody. Come the party, the party, the party, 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 the party show. You know, I got my girl here with me. You know, the foreign witchcraft and every. She dey here with me. Olive, Olive the law, Olive the law. Yeah, yeah, yeah. I be fine. Ah, Mayowa, I will shit on you. I will shit on you. I will shit upon you. Hey, ah, Olivski. Yes, baby. You fine this morning in a different way. Thank you. Oh, blada, yeah. How far now? Thank you. Oli. See, all let me right, tell you, ma greet them now. Before you greet them, make I just let you know something. Please, if you continue like this, how? You go make hellfire. Now, the only thing I just want to tell you, finish. Greet the people. How? Greet them. Just greet them. No mind this guy wey no get point wey he wan make. Good afternoon, my people. How una dey? Good morning. Na afternoon. Good morning. What's strong within you? Once sun don dey shine, my brothers and sisters, afternoon don reach o. No dey cover your mistake. No be na afternoon I still greet them yesterday. I don tell you. Why you dey fast forward the day like this? Wetin dey make you dey? If you continue like this, guy, you no let me. You go enter old age quick o, because you go dey fast forward everything, fast forward everything, fast forward. What's wrong about you? E no concern you. Good morning. Good afternoon, my people. My name na Olive, and this na the Party Party Show. I dey very, very happy today with una today. And on top of the show today, we get many, many gbedument things to serve to you. Many wetin? Gbedument. Okay. Una no go anywhere. Una sit down like charger wey dey connect to socket. Una no go anywhere. We still dey here. Gbedument, you know. Gbedument. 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 We wan watch funny video now. We dey come back, jare. Swim die, as in daku. I'm telling you, I'm not joking. L'America, tí bá bẹ́ sínú omi báyìí, àwọn ẹja ló máa ń pè é. Ṣé swimmer lélẹ̀ àbẹ̀jà bí ẹgbẹ́ àwọn kan máa ń pè é? Ciao, ciao. Eré gan fún mi. Only big size, mo máa ń prefer. Wakwa! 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 Mouth, mouth, too much mouth, too much mouth bad, too much mouth, too much mouth. See how the guy don make mouth. If I enter water, I be fish. I dey swim fire, But you know Olympic say size. If e no be mouth that girl dey make, if e be say the kind water wey she dey enter na water wey people dey go for middle of the night, dey go do meeting and all those things. You know say another kingdom dey inside water from wetin I dey hear. Why you carry the gist enter into, you know, an underwater world thing? Yes, everybody get where im get in level of authority, in level of comfort. Oh, so na there you get authority. So na, oh, so you be in the mo. No, me, na physical swimmer. One swimmer I dey lay, carry me go correct pool. If I swim for you, your life will never Based on this thing wey you talk, we dey go find one pool go. We go go pool. We go record am. We go come play. I go push you inside the pool o. And I go swim. Then you go swim. Deal. Deal. How much we go bet? Deal. Deal. You say deal? Deal. You say deal? Abeg, una go on top Twitter, una tell us how much una want make we bet on top this thing. At Wazobia Paddy Paddy. We reach there, una go tell us. Deal. Deal. So, yarn the yarn. Welcome back to the Paddy Paddy Show. In case you just dey tune in, my name na Olive, and this guy here, na him dem dey call Ogbolo, AKA Draw Soup, AKA Imbe. All right. AKA Ugly Baby. Ugly Baby. That part dey Ugly Baby. The ladies dem like to call am Ugly Baby. Ugly Baby. You understand? So different remixes. This na the one thing wey you dey form, e no fit you. Make I tell you, make I tell you, say, ah, hey, hey, hey. E no fit you. Oh yeah, do something, jare. All right, on top yarn the yarn today, the best story wey we get to yarn with you na one story wey be say since I dey like 4 years old, I don dey hear this story. Dem talk say dem see the statue of Mother Mary, say im dey cry. Again. Say again, oh, my brother. Say this statue, dem carry am come trip for the Philippines. Dem come dey see am dey cry for one house for Penampang, Malaysia on Monday. Na 52-year-old person na im see am o. Im come tell one newspaper, one local newspaper, say im no first believe am. Say until come dey see the tears dey roll out. Say im come dey shock. Say im never see anything like that before. Say e never too tey wey dem bring the statue come house, and Archbishop John Wong, the head of Sabah Catholic Church in Sabah, come bless am when e come do mass for dem. Say plenty, plenty people from around the world come gather to see the statue as e dey cry, because on top internet, the gist come spread. One father wey even dey the local parish come talk say the situation be like miracle. Say dem dey look am, say the thing be like real miracle. How you check out the story? Somewhere for my mind, I just dey hear, for my head, I dey hear hymn. Honey, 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 honey. Make I tell you something. See, this is for the Catholic people dem. I go Catholic primary school. Dem born me for Catholic church, so I go Catholic primary school. Catholic primary school I go. Saint Catherine's Model School. You don do. To be precise, you understand me now? Ajebo children to the core. Now, this particular thing, na spiritual something. But I no fit talk o, me, I'm more of a Pentecostal than a Catholic Catholic. Me for one, sha. But at the same time, sha o, you say e dey happen like this. We no know. We no know. Na wetin dem talk. Ehen, na wetin dem talk. I no dey like to dey comment on top religious matters at all. At all, at all. But wetin I know be say e don tey wey I dey hear this gist. Since I be small pikin like this, now I dey hear the gist say Mother Mary dey cry. Yeah. But if she dey cry, e fit be say she dey cry because she dey look the world, say, "Kai, no be so." Eh? I no send my pikin make e come die for una, make una for dey do yahoo yahoo. I no send my pikin make e come die for una, make una dey borrow money take buy human hair. No be so I take see am. Na if na that one, I for no let my pikin die. E fit be say na wetin make am dey cry. Maybe, you know, but either way, I no want to comment on comment. I understand what I'm saying. Now! My own gist. Your own gist. Gist. Man, why you look me like that? I just dey look you, dey imagine. Not dey imagine nonsense for your head about me. I no dey imagine nonsense. Let me, Olive, see, she just dey give me that look just now, like, yeah, you know. You know, but e come dey touch me for body. Say, yeah, what is that? I'm feeling molested early in the morning. Please, no dey look me like that again. I dey warn you, please. Your mind is corrupt. Let me tell you something. I'm a righteous brother. Oh, yeah. Let me tell you something. Me, I want to. I tell you just now. Say, if you continue like this, shey you go go hellfire. I don talk am just now. I no go hellfire. You don show for your eye. Say you go thief. Na E don show for your eye. Na guilty people, Make I talk my story. When guilty conscience dey worry you. They no dey look me like that. They no dey give me, I no say, anya bad girls. They look me again. They cut eye for me. Cut eye. Please, I cover myself with the blood of my mother. Make I dey tell you now. All right, for my own story this morning, based on mother and son things. Every son wey dey watch this thing now, every mother wey dey watch this thing now, we wey never born sef, listen attentively. And be blessed. Addiction to some kind things na bad thing, to any kind thing na bad thing. Now, for the whole level like this, I just hear one story just now. Wetin happen? Jeff, associate producer, behave yourself, please. Wetin Jeff do? Let God touch your heart. Wetin he do you? No worry. All right. So this woman, her name na Jerry, her name na Irene. Her son wey be Jeremy. Hey. No, Jeremy na the owner of the show wey dem go talk. Her son, na him be, her son name na Paul. I been think say you no sabi read again. Paul now, for so many years, come dey addicted to cocaine. Cocaine. In my even, that thing they call cocaine. Sniff, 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 they come high, come dey shout, "Fuck you, pay, pay." This guy dey talk from experience. This one pass Igbo. E pass Igbo experience wetin? Experienced individual. What's wrong with you? No, but seriously, the guy come dey addicted. He come dey sell everything for the house, frustrate the mama. They don carry am go prison, come out. The woman sell everything wey she get to go bring am come out. The boy come dey so addicted to cocaine, so tey he cut him finger. Hey! So I no go dey sniff the thing. Hey! He cut him two fingers comot. You know say Bible talk say if na your right eye go make you sin, make you no go heaven, make you comot the right eye. Say if na your left hand go make you sin, make you cut am off. Just like you wey be say you dey look me now, you dey feel say my own looking go cause you to sin. You fit comot your eye, make you no see me. If they comot the eye, no see me say you no go see branch fire. I no branch o. But on top this particular level, the woman don talk say she love her son so very much, but she know say na fool he be. She know say this kind particular thing na death go carry am go if he no change him life. They come carry am come the show wey the mama dey for talk all this thing. When they come land for the show, they dey ask the mama first. They come bring the boy, come, come, come say, "Come." Oga, right now, right now, we fit carry you go the hospital where they go take care of you well well." The boy say, "No mind," because this thing don chop enter him body and he wan change for him mama and him pikin dem. So they come carry am go for rehabilitation. So now, as e be like this, we dey wait make we see whether Paulo, e go go that place, come back, e no go still involve. Because as person cut him finger, e still dey smoke the thing. You know wetin I see? That means if he cut him hand, e go still dey smoke am. As long as they say now, it's not give am some kind effect. Him nose don dey drop, and him heart dey beat 200 wetin sef? 200 seconds per minute. So that na intensive heart rate. Beep, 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 inside 1 minute. Kai. That one na death na remain. 200 beats. Na wow. So, but wetin I dey see for the matter be say, first of all, the guy get willingness to stop. For you to get bad habits wey you wan stop, you first got to admit to yourself, say, "Okay, babe, I get this bad habit." He don admit. You understand? So before then you come see people wey go help you. And in case you dey outside there, you dey struggle with any sort of addiction, you fit stop am. The first thing be say make you admit to yourself say you dey suffer some kind addiction. Some people no go admit. Fire, fire. You wey dey here, you dey admit say you dey go hell. I no go go hell. They say you come from my village. Which kind of witchcraft? I don see your name. I no dey see your name for the book of life. I no dey see am. You, angel, you wey be say God create you finish, give you Michael Uba. You come come Actually, yeah, yeah. Let them know. Let them know. My real names are Michael. Actually, Get out. Michael. They come give am Michael. He be angel. He come commit sin, fallen angel. They come throw am. Michael, they don Hey! They don throw Michael. No. Na one Michael. You get another Michael. Michael na archangel. Na him dey, hey! You see your life? You know the angel. You see your life? Hey! Even Gabriel, Gabriel na angel Gabriel, man. Good news. But short, see this one. Angel Michael, na dey throw come down. No, na you know. Hey, Olive o. Abeg, I don tell. Make we continue. Olive, go church, you no go go church. Go coven, you go dey go coven. You no dey hear anything. Make we go for this break, we dey come back now. You dey hear, ah! Angel Michael na dey throw come. Ogbolo, Lucifer. For you. Lucifer na dey throw come down. Look at yourself. They throw some angels come down. They don throw Michael and Gabriel come down. They throw some angels. Those angels come go sleep with some kind people for earth. They come born giant. They throw angel Olive come down. Na you they go throw come down. Na make you change. Make we go break that. We dey come back. Yeah? Omo. Just dey argue nonsense, argue rubbish, rubbish. Leave am, leave am. Comot your leg for my leg. Wetin be all this one? Ogbolo, for your life, you don see this kind expensive shoe before? I no dey see the shoe, I dey see the leg. Shey you dey roast your leg ni? E be like say e get scales. Na your leg na go get whiskey. You na fish? Na your leg go get whiskey if my leg get scales. Your toe come get hair, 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 hair. Na your toe go get feather. Ah, you be goat for your former life. Put your leg down, what's wrong with you? What's wrong with you? Rubbish individual. You get fine leg, sha. I agree. Thank you, thank you. You get fine leg. Only say that goatish place and the fishish place. I don't know. Choose one. Choose one each witchcraft where you want be. Abeg, get out. The mixed breed. Thank you back. Una welcome back on top the Paddy Paddy show. Welcome back. We don argue finish. Fallen angel. He don finally agree say na him be one of the fallen angels. You no understand. You don turn demon. They throw angel Olive come down. You, Olive no be angel. Angel Olive na Mount of Olives. Mount of Even the Muslim people, they like olive. They call am zaitun, olive tree for Arab culture. Abi wetin, how they take dey talk am? Only just sit down dey lie. I don talk am. You go thief o. Every liar is a thief. You will thief. Na zaituna, zaituna, hey, zaituna. Zaituna, zaituna. Zaituna is a very, very important plant in In where? Afghanistan. No. Where, for where now? Olive, Palestine. Olive for this thing na poison o. Ta, olive no be poison. You no dey chop olive for Na poison. Abeg, give me yarn wey you wan yarn. Read yarn, the yarn, the second one. Na me wan read. Na before uncle. You no know the procedure ni. What's wrong about you now? All right. Okay, on top yarn the yarn, the second story wey me get today. No dey do normal. No dey do like say you normal. I normal. Like you are crazy. I'm not crazy. All right, on top yarn the yarn today, the second story wey we get. Na one very painful story. Na story of one woman wey be say im die 36 times in a year. Hey, this world. I know say the story be like magic to una here. Una dey ask how person go take die 36 times. Now, this woman die 36 times because she get one medical condition wey be say I no fit pronounce the name unless I look the paper. Wait. Dun, dun, dun. They say na 21-year-old woman o. They say im dey diagnosed with postural orthostatic tachycardia syndrome, POTS, POTS. E get POTS. 4 years ago. Say this thing na im dey make her heart stop to dey beat. Say the thing go just stop to dey beat for, like, 1 minute. Aye. So she go first die. She go first die. So, the woman, her heart, na she dey there. So once her heart, once she just die like this, for 1 minute, blood no go pump to any part of her body. Then e go come take, like, 1 minute or two for her heart to dey, for the blood to circulate again, before she come come back to life. And this thing happened to her 36 times in a year. Say e get one day wey be say she gats wait for, like, half an hour for her heart to dey refilled with blood. And once this thing happen to her, dem no fit even give am CPR. Una know wetin be CPR? That thing wey be say if person faint or if person die, dem go use the thing take wake am up. Dem go press im chest. One, two, three, dem press am. Say dem no fit do that one for her. So she come finally gree make people video her, come put am online. Make we know say things dey this world, and for every day wey we dey alive, make we dey thank God, because conditions dey this life. Well, she don talk say, at least for the part of the gist, she don talk say, man, the thing fit kill am o. As e be, thing dey be like this now, but she dey happy say she bring out the gist, come give people say, see as things take be. Hey, different, different medical things dey go on for this world. One person die 36 times. She don die now. She don die like this now. She die like this now. Small time again, boom, she don come, she go come back again. Oya, e don do, e don do, e don do. No be this kind gist we wan give people this morning. Abeg. E don do. All right, hey, that story touch me, sha, e touch me. 36 times, one person. Omo, you get headache. Enjoy your headache in a very okay way. Drink water, take one medicine, you are okay. No drink medicine first. First drink water, make you go sleep. Drink water, yeah. And chop food sometimes, some kind hunger, like this guy can quick get headache. Some kind headache wey you dey get, na hunger dey cause am. No be say you sick, my brother. Okay, thank you very much. I no follow you argue. For inside Johannesburg, South Africa, one particular guy wey they call Vuyo Mvoko, Hey! SABC editor, they go cover Zambian president wey dey come their side for Johannesburg for there. As they say make they go cover, you know say to do journalist work no be small thing sometimes. You need to dey put yourself with security and everything. As they say make they go cover, before their station tell them, so yeah, make una dey cover now. Boom! From nowhere, some boys just come. Bail up! Rob them. So for doing the work for the country, people are still robbing. No be small. Kai! They still mock them for there, rob them, collect their things for there, run. Live on top TV, boom. They come see am. They record the thing like this. They, as in, they record, see me, they record for Zambian president too. From nowhere, they just rob them. Boom! That thing good now. Now they make tell every people for our office for here, una dey go for outside or anywhere you dey. You don't know what can happen. Anything can happen, so be conscious of yourself. Oya, make we look am, make we watch am. Security dey very, very important. See am o, see am o, see am o. On top TV o. On top TV. On top TV o. This will not get joy o. They don carry thiefing go another level. Ah, ah. They don carry thiefing go, yeah, okay, wetin you get? For TV o, they rob am for national TV. Collect things. If na, oh Lord, we dey burst bottle for this country now. Your daddy, you try us. Uh-uh. I don't know whether these guys, these thief dem for South Africa, whether they no know say get sense. They no see camera dey for that place. I believe say they go catch them sha, because their face dey all over. They no see camera. Maybe they don smoke. They say the light na searchlight. They no see camera dey roll. This one come even dey waka come the camera side. You don already sell yourself finish be this one. You don sell yourself finish. Finish. Well, I believe say South African authorities dem go, you know, catch them on top the whole level. Na wow. All right, na for that we comot mouth on top yarn the yarn, because like this now, we just catch one video, we talk about am, make una laugh small, then we go after the whole show. All right. Oya, laugh the laugh. No, na open teeth. Comot am na shoe, wetin una dey wait? Leboska. Hey. Upper court. Bossa Yabala. Give it and that one fit comot four teeth now. Who did it to you? My friend did it to me. What were you doing? Well, learn how to dance like Beyonce. You know, on a Timbaland song. Meanwhile, make we do dance video, make we record, come play tomorrow. Dancing competition. I no wan record with you. You can't dey make that. I no wan record with you now. You no sabi dance now. Abeg, make we look picture, jare, make I laugh. No, no look picture. Time no dey again to look picture now. Why we no look picture? Abi we still get time? Oya, make we look picture, make we look picture. Hey! Not only in Lagos can this happen. This one now no be Lagos o. Ah, ah. Na toy dey sell like this. Na ogbolo new business na. My sister, if money dey there, I die there. No dey talk all this kind thing. People can sell toy and you make a living from it. Chii, wetin be this one? Which kind motor be this one? Olive, if your boyfriend just come give you this and say, "Baby, I have a gift for you for your birthday. I love you." Come put ribbon around the thing. Na you go use this one take engage. The thing come dey sing all those ice cream songs. Na you go use this one take engage your girlfriend. Hey, see ogbolo pikin. Your first child, baby. You know, see, look, see, na God na dey give pikin. Of course. Olive, I know say your pikin, see, na sucker e suck like this. Na sucker dey put for the mouth. But na your pikin go get the sucker. Olive, your pikin go get this kind teeth. Me, if he handle you for sucking things. I'm not crazy. My mother had me tested. Gang, gang, even your mama sef no trust you. Shey you know? Na im be the testing o. Your mama no trust you, gone sef. Ah, na im be the testing. This message is for Olive, and you know say your family watch you for Warri now. Ah, ah. Hey, wo. Make only you dey Jesus o. How you wan take come out? Shark enter inside the place o. Water enter inside the particular place. E be like ShopRite, for example. Na im shark enter. Na e be like ShopRite. Now, you just imagine say you come dey this kind place. How you wan take come out? Oh boy. Omo. Ha! Olive early in the morning. I woke up like this. Olive early in the morning. I woke up like this. This guy, e no far from Derele o. Actually, they resemble. E no far from Derele. They resemble o. And na this kind head Derele carry come our studio yesterday. All right, ladies and gentlemen, Muna, thank you very, very much. And don't follow us, chook mouth on top every. We concern the party, party show for today, all right? So, Muna, just go at Wazobia Party Party. At Wazobia Party Party. Muna reach them, Muna sunshine some kind things that we una get from the show. You understand what I'm saying? Yeah. For those of you now, they ask for Maiwa. Maiwa say make she just buy small break. You know, she's a tender somebody. She's a, you know, a like somebody just to come and take care of herself. You understand? So she'll be here Monday. She go there with us just to, you know, groove on top every, you know. She go dey there with am. Yeah. By then, you know, say, me, I don dey tire for this guy already. So I don weak for you. Now, no be say anything. No dey do say things fall apart. I don weak for you finish. You understand? No, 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 say today na Wednesday, the week never finish. Make una make good use of the rest of the week. Yes. Until we see una tomorrow. This na the Party Party Show. No go anywhere. I mean, we love you. Go anywhere. We don finish the show. We love, eh? We no quarrel tomorrow. Olive, you are the descendant from Cain. See, no stand up o, you see, this leg, e be like say you go sabi carry leg up well well. All this yeye girls dey.